ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, adi ka makatalnaya. Tuyang. Ay, Itay ka pa kita dita silpon mo. Apay, ador uraya matiks mo aya. adda nga road. Asinaw? Tay kubrador man iti huiting ijay ilay. Ay, nagtaya ka. Pinilit naktumuda di ako, brador. Di kapilitan mo ta nagtayaak. Gapo iti natagtagainop ko anumiraw. Ano nga itintayan? Sa nga gasot. Ay, agasong ngay. Di ka pa'y laki inggatang mo iti masida. Anya ti mo nga no mga bakak. Dakkel ti pamatik ang mga bakak ba daw? Marikrik na. Awalat pamatik ang mga baka. Di ka man kumuntra kasta. Makamalas ka mo. Nagbaybrita silpon mo. Ay, ang mga nuiso da ito yung tururayag. Ay, kat basama. Ay, nabadong. Nangabakak. Rimwarti numero at hinayaak. Anya? Dakkel lakit di ti pangabak ko ba daw? Ay, kibalatuan naktungarod Itay kun kontra na. Dumawat ka iti balata. Anya, matan ti kaanak kak anagbantay dito yung store ka. Ay, Enrique kula kumaan kabayata ti kaawan ka. Awan mat koleksyon. Idinto ana ibus magdagiti lakaw. Ay, salbag ki day. Pangalak nga iti iporchis ka no kastoy laang. Ay, saan gaya mamapagtalkan day jay aka anakak. Ay, jakton maulit na pagbantayon dito istor ka. Imbag kumamot no ada pagutangak iti ipurchase ka. Anya nga iti pangusaram iti inabak mo iti huiting. Pampanunuto nga ron no anya ti pangusarak. Jay kumaumado pa'y daytoy. Ay, kat inigusyo ma. Anya ngay nga tatimayat ang negosyo. Ay! Amokon ba daw? Anya ti amam? Ti pangusarak iti dayto a kwarta. Ipautang ko tapaporsyentwa. Anya? Saan aya nga iparpari da ta klase ti pagsapulan? Diyak mo't ipilit ti agpautang. Jay umasidaglaang ati ikak. Kan ipasigod ko nga da porsyento na. Kat adamot ten akadakwada no kaya da wano saan. Agdinamag met ti panangabak ni Marituyang iti huweteng. Dakkel ka no, di inabak na. Kasta ka di, Maray. Padasok man nga raw ti mapan umutang. An-anwam met ti utangem. Igatang ko iti lako kaya istor ka. Nagkupkupit mo ti narami di ka anak kak anagbantay ija istor ka. Anya nga ita, awan mo tin igatang ko iti lako. Ay kat padasem ati umutang ka ni Marituyang. Pautangan na kamot siguro tanangabak. Dakkel ti inabak na. Adda ka mo't marikwanang. Anya ti gagaram. Namuak nga men, ti panangabak mo, Maray. Ay, won! O may ka makibalataw? Saan mo takasta, Maray? Umayak ko maumutang. Paggatang ko iti ilakok. Tanay, nalugi ang mo ija istur ka. Sana basta ipautang ko ti inabak ko, Maray. Anya ti kahit mo asawaon. O sarum apagpuunan di utangam san kaday. Kumamaray. No kasta, maawatan nakmat siguro. No ibagak, apaporsyento ak di utangam. Isuitan ti business ka. Anya? Sa anak matkit di nga agpilit, no saan nyo akayat, di saan lang. Saan ko nga'y pilit? Manungay ti porsyento na, no kas pangarigan, Maray. Basta di sa nga ribaw, 200 ti porsyento na. Alang nga rod. Umutang ak iti 3,000. Agbalin taon at 3,600 inton bayadam. Kan, makabulan lang ti pawayway day tang utang mo, Maray. No saan ka makabayad iti lasod ti makabulan, agbayad ka manen iti another 600. Kada bulan, no saan ka makabayad. Anya? Tay kun Maray, saan ka piliton? At dakan ka no manugot ka, wano saan. Alang nga rod.
Awan mo't amok asabali a pagutangak. Ala, pautangan na nga raw. Kasanungay, Marikwanang, pinautangan na ka ni Maritoyang. Pinautangan na nga mada porsyento na. Anya, Ay, kayat kulatan tawan mo't sabali a pagutangak. ay una yan ni Maritoyang. Iso kano ita ti business na. Ay kat daras bumaknang nukasta Ang no saan mo't nga agbayad iti porsyento jay pinautangan na. Awan maaramidan na. Ngam saan tumot na makautang, tay saan na nagbayad iti porshintaw. Iso ano sika, akayat mon tumanan ti umutang. Kapilitan nga agbayad kay ti porshintaw. Ay, gapo iti kinarigat ti biyag. Iremedyo ti tao ti pagbiyagan na. Adanto pa'y dagiti agtakaw, gapo iti kinarigat ti biyag. Day tamutan ti saan ama iparbeng, Mare. Uray kumakasano kinarigat ti biyag. Ikarigatan tayo ti agsalukag. Asaan kat nga agtakaw. Agpapautang gayam itan ti business ni Marituyang. Ay, imbagman. Ta ada kwarta na nga ipautang na. Kat no nangabak kano iti huweteng. Ay, iso, ti ipapautang na. Wen, kat ada porsyento ti ipapautang na. Ay, nakaamuam iti dayta. Ay ni Kumari Kwanang. Maysa ni Kwanang kadagiti imutang kan ni Marituyang. Talaga nga ada porsyento na. Adda kano nga rod. Gapo taison ti business ni Tuyang ita. Rinugyam gaya man, di ko naman negosyam to yan. Pinautangan pa'y gaya man ni Marikwanan. Wan ba dong? Kanadapay do nga imutang iti sangaribo. Agasam nga iti tubo jay kwartak. Aganan siya, nga uray agtugtugawak lang. Ay agasam nga, iti 5,000 na pautang mo. At dan anak na asangaribaw, iti makabulan. Ay katun na, 600 titubok iti inutang ni Marikwanang. Sa tigdwa gasot mo, dagitay dwa nga imutang iti sagsasangaribaw. Iso asangaribo ameng ti porsyento na. Mayat gayam day ta pagsapulan na. Nang runa no adu ti umutang. Iso nga iwaras mo, ngagpapautang ak iti porsyentuan. Tapno dakdakkel pa'y ti makwartata. Sige. Tagsapo lang man iti, kasapulan iti kwarta. Ibagak laing, nga umasidigdaking ka. Imbagman ka na amwak ngagpapautang kayo gayam na natuyang. Adda ngamin ita iti ospital ti anak ko. Jak mairwarta kurang ti pagbayad mi. Kahit manungay ti utangam. 5,000 kumanana. Ta 5,000 ti balance mi. Ay katun na. Agbalin taon a 6,000 no isublime. Kahit makabulan lang ti palugit mo. Agbayad ka manon iti another 1,000 no saan ka makabayad. Manay nayunan ti utang mo kada aglabas ti bulan asaan ka makabayad. Una na, makamuditang. Tinapatag mairwar mi ti anak ko. Nasaya at mat, taagkin naawatan ta jingkay. Umaya ko nagsinger jingkay. Makabulan ng tinapalabas manipod inalam day 5,000. Nana toyang, awan pa'y kwarta. Ano sa nyo kumapay laang ti 3,000 nga ipaunak? Anya! Awan at talaga ti pagremedyoak nana. Mala, ikisay ko nga rod iti utang mo. Bali nagbalinon asa ismail ti utang mo. Agbayad ka iti 3,000, iso nga dapay 3,000 amabatay. Plus, 10% naman asa nga ribaw iti subaro no abulan. Iso 4,000 pa iti utang mo. Sige na toyang, barang addamanen mairemedyo mikin nila kay ko, inton sumaro no abulan. Na, si kamot ti masabat ko jingkay. Nakapudpudot kat saklot mo pa ti anak mo. Ay, agsakit day ta anak mo.
Napanak na kilabada, Kapitan. Ha? Ta isupay di maitulong ko kin nila kay ko apagbayad iti utang ni kin ninanatoyang. Di kay pa'y nakabayad. Kat manon abulan, ti napalabas. Saan mo ito na malmalpas, Kapitan? Diyak pa'y maaw-awatan di ibagbaganang. Ay, manuti inutang yaw. 5,000, Kapitan. Mano nga yan ti naitad mo kan kwa na manipod rinog yan ti nagbayad. Bali 6,000, Kapitan. Ngam adapi ka no 2,000 abayada. 5,000? Agbalinin 8,000? Ay, Isungarod nga ikarkarigatak ti makitang dan, Kapitan. Tapno matulungak nila kay ko. Kat mabayadan min ti utang mi. Tapno sumardeng metin ngagpurporsyento. ay una yun. Ay, nakisao ka kumata barang maasyan kan ka. Nakisao akon, Kapitan. Ngam dagulit mo ni nanatoyang. Saan ka no nga iso ti masidag kanyak? Siyak ka no ti masidag kan kwa na. Ay, bagbagaan ni Tuyang, pare. Maasi kayo kumamot kay ni Jingkay. Kakaasi nga grim-rim medyo, tapno ada ibayad na kada kayo. No nabayadan na mo tigatan nga inutang na, ay kat baybayan yun ata kaasi. Business is business, pare. Isungarod titulagan, dinaskan na tungpalin na. Naa. Di kay masyan. Itugtugot na pa yan ti basit nga anak na amapan makipordiya. No nga agsakit di ubing. Oh, Saan min napariko da jay, pare? naa. Nagkunang nga ganak da, no saan da magayam akabailan. Apay awan asiyo iti padayo a tao, Ay, agpapada kami lang ang marigrigat, pare. Kan agpapada kami, nga agsapsabal. Ay, una yun dahi ta pare. Sapay ko mga ron, tadi yung mapadasan. Kas iti mapadpadasan ni Jingkay. Ay, papadam, nakarugot kami. Mapanak iti balay ti may sa negosyante ijay ilay. Dakil a kwarta ti utangan na. Arig na maipautang kun amin to'y kwarta nga da kanya. Ang sa na balay, dakil mo ti porsyento na. Magananad ka nga ro da. Nangruna kay dakil a kwarta tigama. Wen, di ka kadi agdanag taamok ti aganad. Ay, talaga nga awan asi da pare ba dong kan marito yang ka ni Jingkay. Kaasi ni Jingkay amang irim-remedyo iti pagbayad na. Ay, sana bale, tamaudi ka nun jay 2,000 abayadan na. Kat nakuna na pa'y, adi nanton ulitan ti umutang ka ni Marituyang. Dagijay lang gipit at talaga ti maiturod na ti umutang iti porsyentuan. Kan dagiti negosyante. Kat sapay lakumaa, tasaanin nga agsaksakit jay anak ni Jingkay. Ay, narigat ti kasjay. Narigat lang arudan ti panagbiagda, at dapay lagsakit. Naku namun banang. Uray ko manukasano ti karigat ti biyag. Basta awan ti agsaksakit. Ay na. Pampanunuta kon ti dakkel asingirag iti binulan. Swerte tasyak tinagutangan na ito negosyante. Agbanlasiwa kong ito. Tita kano abanda ti balay da dyan negosyante ka. Ha? Nagpardas mo tin alugan da ita sumungad. Nasaya, Mike, kan nakaringkan tuyan. Ayan ti kwarta ngawit mo. Kay, naitid mo kadimot lang, iti umut-utang ang negosyante. Ay unay kamutan ba daw? Kumustaon nakpay mo nga umuna? Sakbay adamagam ti kwarta. Ay, pasensya kan tuyan Ang awan mo't ngaminan ti kwarta iti bagmaw. Ha? Kasano ako na mga awan? Dagita lang tinaisurrender agamit mo. Awan na pulos ti kwarta. Kinahit inran ka. Inaribungbungan da ka dagiti tao. Iso nga dalaki dinagala iti kwarta. Ay san mabalin ba daw? Dayjay laangan tinabat-bati a kwartata. Manulaangan ginabati ijay balay. Pasensya ka na, Maray. Ngam si kalaang ti amok nga asidgan. Ang mga nod na maipautang mo kada kamay. Kamusta ngay ni Marituyang? Ay, ayos mo tin, Maray. Imbaglaki din Tayos mo di result ti CT scan na. Iso mabalin ng terumwar. Ang dakkel ti bilmi di ospital. Pasensya kan kabadong.
nga maawan maipautang kaw. Pangalaak nga iti pautang kaw. No kayat mo, adaam amok nga agpapautang iti porsyentuan. Anya, da kami imit itan ti umutang iti porsintuan, maray. Adaken ka ano kayat mo. Ibagam laang no kayat mo, ta isurok ti balayda. Adda ka din na utang mo apagbayad tabadaong. Ay, yawan tuyang. Ngam no kayat mau, umutang ak iti porsintuan. Anya, Awan sa bali na pagutangan ta. nagrigat ti umutang iti porsyentuhan. Nagrigat ti agbayad. Ay, malagip kulaki nga raw tinararamid ta. San gaya man nasaya ti agpautang iti paporsintuan kadag iti agkasapulan launa iti tulong. Ay, marik na ta itan tirigat dagiti pinapautangan ta. Ay, anya ngay itana na toyang kantata ba dong? Ano sanyo mat ita ti umutang iti porsyentuan? Saan nyo kumangamihin nga aramidan ti banag? Asaan nyo akayat amapasamak mat kada kayo? Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.